Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning January shata 23 shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina na ji shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Hpakan, Yuma kaw January shata 23 ya jahpawt hkying 5, manit 15 ten Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Yuma mare na Evo Lungseng Htu Company wang kaw dap shara wa jahkrat nna nga ai Myen hpyen gumshem dap n-gun hkun gup yin lawm ai hpyen hpung ni hpe KIA hte KPDF pawng bawm hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai kawn gasat poi byin lu ai re lam sagawn chye lu ai. Gasat poi hta Myen hpyen gumshem dap maga na hkra gala si sum ai lam nga ai hte Myen hpyen gumshem dap ni mung laknak kaba gap ai lam nga nna mare kata wa hkrat kapaw ai lam nga ai rai tim, mung masha hkra gala hkrum ai lam gaw n nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn Lungseng Company wang ni hkan shang jep ai lam ni galaw nna, company wang hkan dap shara jahkrat nga ai lam, mare kata hkan shamu shamawt hkawm nhtawm lai wa lai sa mung masha ni hpe sawk jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mung masha nga ai mare kata de laknak kaba hkrup mara gap bang ai lam ni galaw nga ai hpe chye lu ai. KIO hkawng ginra Laiza kaw hpaw sharin nga ai Kachin State Comprehensive University jawng entrance sampoi htai ai lam hpe January 23 ya hte 27 ya lapran Laiza law 5 KSCU jawng wang hta galaw nga ai re. Entrance htai ai lam gaw jawng ma ni daksu ningkam de shang wa ai hta major garan lu na matu hte jawng ma ni yak hkak ai lam ni n nga hkra hpaji hkaja sa wa lu na matu yaw shada let entrance hpe galaw ai re lam KSCU ningtau jawng up Doctor Aung Ko Ko Lin tsun ai. ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ ဒီ 10 တန်းအောင်လာတဲ့ဟာတွေကပေါ့နော်၊ ဒီစနစ်အမျိုးမျိုးအောင်လာခဲ့တာဟုတ်တယ်ပေါ့နော်။ ဥပမာအဖြစ် မြန်မာနိုင်ငံစာစစ်အဖွဲ့လို့ခေါ်တဲ့ ဒီ Myanmar Board of Examination အောင်လာတာရှိတယ်။ နောက် KED လို့ခေါ်တဲ့ Kachin Education Department ကအောင်လာတာရှိတယ်။ နောက်တစ်ခါ ဒီနိုင်ငံတကာအသိအမှတ်ပြုပေါ့နော်၊ GED အောင်လာတာရှိတယ်။ အဲ သူတို့တွေရဲ့ ဒီခုန အရည်အချင်း ဟိုဟာမျိုးပေါ့နော်၊ 10 တန်းဖြတ်သန်းလာခဲ့တဲ့ အရည်အသွေးတွေက တပြေးညီမရှိကြဘူးပေါ့နော်။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီအခါမှာ ကျွန်တော်က စာသင်တဲ့အခါမှာ တပြေးညီဖြစ်နိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်၊ ဒီသူတို့ရဲ့အခြေခံပိုင်းပေါ့နော်၊ အဓိက အင်္ဂလိပ်စာ၊ ကျွန်တော် အင်္ဂလိပ်စာကိုမေးတယ်။ ဘာကြောင့်မေးလဲဆိုတော့ အင်္ဂလိပ်စာက ကျွန်တော်တို့ကျောင်းမှာ ဒါ language of instruction ဟုတ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီကျောင်းမှာ စာသင်ကြတဲ့အခါမှာ များသောအားဖြင့် အင်္ဂလိပ်လိုရေးတဲ့စာအုပ်တွေကိုဖတ်ရမယ်။ အင်္ဂလိပ်လိုကြီးပြောတာမဟုတ်တော့လည်းပဲပေါ့နော်၊ အင်္ဂလိပ်စာဝေါဟာရတွေအများကြီးသုံးရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် English skill လိုတယ်။ နောက်တစ်ခုကကျတော့ ဒီသင်္ချာကိုမေးတာကတော့ လူတစ်ယောက်ရဲ့ဒီ general intelligence ကိုခေါ်တယ်ပေါ့နော်။ ယေဘုယျဉာဏ်ရည်ကို သင်္ချာစွမ်းရည်ကကိုယ်စားပြုတယ်ပေါ့နော်။ အဲကြောင့် ဉာဏ်ရည်တူတာကိုလိုချင်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကဖြေတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ တခါ ဆေးတက္ကသိုလ်နဲ့ သူနာပြုတက္ကသိုလ်သွားမယ်လူကျတော့ သူတို့က biology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အခြေခံရှိဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က biology ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့မေးတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါပထမရည်ရွယ်ချက်ပေါ့။ ဒုတိယရည်ရွယ်ချက်ကကျတော့ ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကဖွင့်ခါစဆိုတော့ ဒီဟိုပေါ့ လူသိလည်းမများသေးဘူးပေါ့နော်။ ဒီလျှောက်ထားတဲ့လူလည်းအရင်မများသေးဘူး။ အကယ်၍များပေါ့နော်၊ နောက်အနာဂတ်မှာ ကျွန်တော်တို့လက်ခံနိုင်စွမ်းထက်ပိုလွန်တဲ့ဦးရေများလျှောက်ထားခဲ့ရင်ပေါ့နော်၊ မည်သူတွေကိုလက်ခံပြီးတော့ မည်သူတွေကိုပယ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာက ကျွန်တော်မျှတတဲ့ ကျွန်တော်တို့ကဒီဟိုမျိုးပေါ့နော်၊ ရွေးချယ်ခြင်းရှိဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီ fair selection လုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီခါကျတော့ ရေးဖြေနဲ့လုပ်ခြင်းဒီကျွန်တော်မျှတတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဦးယာလုစနစ်နဲ့လက်ခံတယ်ဆိုတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ အားလုံးလျှောက်ပြီးတော့ အချိန်တိုင်းတာတစ်ခုတည်းမှာလျှောက်လွှာတင်မယ်။ ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့က ဥပမာအဖြစ် ကျွန်တော်တို့အယောက် 300 လိုချင်တယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့အယောက် 300 ပဲလက်ခံပြီးသင်ကြားနိုင်တယ်။ ဒါလျှောက်တဲ့လူက 400 ဖြစ်ခဲ့ရင် 100 ကိုတော့ကျွန်တော်တို့က အားနာစွာနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့က ပယ်ရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင် ရေးဖြေစနစ်ရှိခြင်းဟာဆိုရင် တရားမျှတတဲ့ရွေးချယ်ခြင်းဖြစ်စေတယ်ပေါ့နော်။ ဒီရည်ရွယ်ချက်နှစ်ခုကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ရေးဖြေစာမေးပွဲကိုဖန်တီးထားတာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ Ya hpaw sharin nga ai daksu jawng gaw Myen mung hta Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang daw kaw nna, jawng n lu matut lung mat ai jawng ma ni, KIO hkawng ginra kata kaw tsang shi htai awng da ai jawng ma ni hte, hpyen yen hta shanu nga ai jawng ma ni a matu, madung yaw shada let hpaw sharin nga ai re lam chye lu ai. Ya entrance htai da ai jawng ma yawng gaw, du wa na February shata 8 kaw nna jawng lung na re hte, jawng lung ladaw hpe 4 ning jan, 5 ning hte si daksu hpe gaw 7 ning lung ra ai re. Ya htai nga ai entrance sampoi awng sum mahtai ni hpe January 25, 28, 31 ya shani hta KSCU jawng wang hta ndau shana ya na re lam mung chye lu ai. KSCU daksu hta shagrau na janmau ni gaw BA, BSc, MB, BS, BNSc hte LLB ni hpe hkaja mai na re. KSCU jawng magam gun sara sara num ni yawng, marai 42 nga nna, jawng ma yawng marai 219 hpaji sharin hkam la nga ai re hte, daksu jawng hpe matut manoi pang hte pang hpaw sharin sa wa na masing ni mung nga ai lam, shi saw lap ya ami tang madun da ai. Kamai hte Lawa mare lam mazup kaw, Pyithu sit ni lai wa lai sa mawdaw ni hpe gumhpraw hta sha nga ai lam hkrun lam hkawm masha ni kaw na chye lu ai. Dai Pyithu sit n-gun 30 grup yin lawm ai hpung ni gaw, lai wa sai January 21 ya shani kaw nna, shani shagu lam mazup kaw hkap nga nna, Hpakan de na yu wa lung wa, hkrun lam hkawm masha htaw mawdaw hte kaga gun rai taw ai mawdaw kaji kaba yawng hpe, mawdaw kaji kaba hta hkan nna, mawdaw langai, myen gumhpraw mun 2 hte mun 3 lapran hpyi ai lam chye lu ai. Lai wa sai shata hkan mung, dai lam mazup kaw Kamai byu ha kaw nga, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu sit ni pawng bawm nna lai wa lai sa mawdaw hpe gumhpraw hta sha ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re hte, hkrun lam hkawm masha ni hpe sawk jep ai lam ni mung jahkring hkring galaw nga ai re. Kamai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu sit pawng bawm hpung ni gaw, shim lam la ai ngu ai ga baw hte mare kata, shani shana aten ndam shamu shamat hkawm ai lam nga ai sha n-ga, makau gup yin kaw gasap poi byin ai lam n nga tim, laknak kaba hkup mara gap shadam ai lam ni mung dingyang galaw nga ai re hpe madat chye lu ai.